Mangi punna maraeng anne punna Yutta nilarang memang ji motere'. Sanggai. Yutta lakusuro. Tena kulle pilari den ranting. Ngane ka punna Nasir tena. Nasir memang boja langsung mantang tena apa-apa. Kalau manna anjo mae gurutta iya mae ngale cara-cara. Iyo. Atau kau tahu mau gurutta? Iyo. Kau tahu mau gurutta anjo mae, apa raya bakkana? Lanragi bede kalau mae. Makin nganre deh. Nganre lalang. Engkau kepa biolle mengko. Lampang yo. Lampa ji rante me labu. Lalle tommi supi jununna. Langang. Oh, mate bantu Muhammad Jange. Nakuappangi naung cakkulia. Angis kita. Bambang masa tau anak. Tena kupaini jane kaluku tena sannang tinro. Iya, riolo. Injo garang apa, Neng? Pokoknya oh, ini garu sendo injo anua? Garu. Nutungi, rasa melo. Oh, biasa kita jadi garu, na baji jadi lebu bawang injo biasa. Ma. Pasi garu na ini. Pasi garu. Iya, barang apa? Mana pasi garu na nule'ba ni onde. Nale'ba ji. Aduh. Banyak poki ni. Nile'ba motere tena ni garu. Kan ini moti'na tassere kalulunna. Yang jana mutung. Masuk mau bembe, nak. Bembe. Pintar tawwa. Apa, Dok? Tidak ditahu kalau bilang pada. Ini lompoji.